Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Tassa Ilulissat timersortarfissuanut. Pilluaritsi. Massakkut unammisut aallakaatitassavut tassaapput GSS aammalu Norsaq HC arnartai. Norsaq HC-milu unammisussat ukuupput: nummer 1, Tupaarnaq Mølgaard, nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen, nummer 5, Tippu Rafaelsen, nummer 7, Kirstine Brandt, nummer 8, Irina Petrussen, nummer 9, Camilla Fleischer, nummer 10, Arnannguaq Egede, nummer 12, Paninnguaq Larsen, nummer 14, Henriette Møller Hansen, nummer 17, Rosa Christiansen, nummer 18, Malene Petersen, nummer 23, Mette Kreutzmann, sungiusaasoq John Møller. GSS-imilu uku arsartuussapput: nummer 1, Line Christoffersen, nummer 2, Najaja A. Lyberth, nummer 3, Andrea A. Carlsen, nummer 4, Anja Heilmann, nummer 5, Arnannguaq Steenholdt, nummer 6, Pilunnguaq Broberg, nummer 8, Lykke Frank Hansen, nummer 9, Panu P. Grønvold, nummer 10, Nivi F. Berthelsen, nummer 11, Nine Mølgaard, nummer 13, Sofia Maria Lyberth, nummer 14, Louise Broberg Nielsen, nummer 15, Ulla Kleist, sungiusaasuuvorlu Kim Ostermann Petersen. Uanilu unamminermi aqutsisuupput Severin Frederiksen aamma Malik Mikaelsen. Una pappiliaqalaarsimaaviuk. Isiginnaartut Kalaallit Nunaanninngaanneersut pointinik ilisimasaqanngissanasoralugu. Una unammineq eqqarsaatigissagamik GSS uani unammisaqattaarnermi 8 pointeqqalluni siuttuusoq, maannakkut unammivaa Norsaq HC 4 pointeqqasoq. Taamaattumik una unammineq sumulluunniit aalajangiisuusussaanngilaq, GSS finalimut angutereernikuuvoq, Norsaq HC aamma trinngorniunnissamut angutereernikuuvoq. Tassa taamaappoq. Lykke Frank Hansen isertitani siulleq isertippaa massakkut. Naluara una arsarneq qanoq sungiusaasuisa taktikkitut atoriassaneraat. Aamma uani eqqaasinnaavarput immaqa aqagumut inissinniutivinnissanut unamminertut sungiusaasitut tupajaaq ilillugu Norsap atoratarsinnaavaa. Uani immikkut eqqaanialaagassaavoq Norsaq HC-minngaanneersoq. Nummer 5, Tippu Rafaelsen. Tippu Rafaelsen. Aamma unammersuarneq tamaat isigalugu maannakkumut isertitaqarnersaagallarmat. Panu P. Grønvold. GSS marloraartillugu isertitani siulleq isertippaa. Nana. Tassa ilumoorputit una unammineq, unammersuarnermut uunga innernerusussanut sunilluunniit apeqqutaasussaassanngillat. Norsaq HC trinngorniunnissamut angutereerpoq, GSS finalimut angutereernikuuvoq. Taamaattorli tullia arnat unamminissaat tulleq, Nagdlunguaq aamma NÛK. Taakkua ajugaasui finalimut anguttussaassapput. Aamma soorunalimi unamminerit allat tulliuttut eqqarsaatigissagutsigit Nagdlunguup GSS-illu unamminissaat aamma aalajangiisuulluinnartussaavoq. Tassa angutini taamaappoq. Nagdlunguaq ajugaasariaqarpoq pinngitsoorani, Nalinngilluniluunniit. Suu. Nalinngilluniluunniit. Finalimut anguniassagunik. Illuatungaani GSS aamma finalimut angutereernikuuvoq. Kisiannili maannakkut unammisut tassaapput GSS Nuumminngaanneersut, kiisalu Norsaq HC Aasianninngaanneersut. Najaaja, Lykke Frank Hansen, Panu, taakkua aasiit isersimaqqaartippaat maannakkut GSS-ip arsartuisa. Straffe. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq iluani. Assersuisoorpasikkami. Immaqa massakkut unammineq pissanganartorujussuusinnaasutut oqaatigineqarpallaarsinnaanavianngilaq. Una unamminersuarneq ataatsimut isigalugu takoreerlugit qanoq immikkut tamarmik arsariaaseqarnersut. Taamaallaat immaqa maannakkut aqagumut unamminissamut iligiittut arsaannartooramiuk. Iligiittut arsarluarsinnaanissamut pitsaanerusumik takutitsisinnaanermut sungiusaatitut immaqa atorneqaqannernerusinnaavoq. Suu. Uha. Tarnerup killinganut tunniukkaluarpaa kisianni tassa. Malene Petersen. Tarnerup illersuiffigineqarsinnaanngitsup iluanut pillutik. Illersuisuuvoq tummattalaartooramikku annertunngikkaluarpoq. Tippo Rafaelsen. Aasiammiuni isersimasut tassaapput Tupaarnaq Mølgaard isuanilu Kirstine Brandt, Tippo Rafaelsen, Malene Petersen. Lykke Frank Hansen uani unamminermi isertitami aappassaa isertippaa. GSS sisamaraartillugu. Una nummer 18 uani allattungaatitsinni ersinnginnami, Malene Petersen. Malene Petersen. Aa, 17-iunani 18-iuvoq. Okay, yes. 23 Mette Kreutzmann. Nummer 14-ilu Henriette Møller Hansen. Una Malene Peterseniunnasoraara. 18-iat. Qaamanerlunngikkukku. Uani maannakkut isertitsivoq Panu P. Grønvold. Holdkorti kamprapporti tiguneqartoq malillugu taagivugut immaqa kukkusoqalaarsimasinnaassappat ippigineqassanngillat kisianni maannakkut immaqa Aasiammiut ornillugit muminnermi aaqqipallussinnaassagaluarpagut. Malene Platou Petersen, nummer 18-imik kaskiateqarpoq. Aap. Tassa oqqaamasakka. Oqqorsimapput. Aap, maannakkullu isertitsisoq. Lykke Frank Hansen. Tassa Lykke immikkut paarisariaqavippasippoq. Nuummiut ippassaq GSS-ermiut unammimmata, Nuummiut Lykke tikiivillugu. Iluatsinngilluinnarpaa. Aa, arpatsinnaveersaarlugu, arpaffilersornaveersaarlugu paarigamikku. Måleriartinngitsoorpaat. Maannakkut tassa soorlu takusinnaanngikkut Lykke Frank Hansen. Periarfissinneqartussaannginnami taamaattunik. Qanoq, imatut soorlu oqartoqarsinnaavoq immaqa bakkini saamerlerni Kalaallit Nunaanni arnani maannakkut immaqa ulorianarnerpaatut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa. Ukiuni arlalinngorpoq taamanna Lykke inissisimalluni. Maannakkut Norsaq. Inuusuttuarannguullunilu taamanna inissippoq. Norsami silataani arsartuusut tassaapput Tippo Rafaelsen, Malene Petersen, kiisalu Iluatsinngilaarpaat. Talerpiata tungaaniilluni Camilla Fleischer. Sakkortoorujussuugami, nukittoorujussuulluni tassa eqqaamasakka malillugit aamma Lykke inuusuttuarannguulluni niuni napinikuuaa aamma assammik arsarnermi sungiusarnermi nalaani. Qujanartumik ajoqutiginnginnamiuk massakkut. Nukittoorsuulluni unitseriagassaarpianngilaq. GM-imi aamma nalaani napinikuugunarpoq. GM-imut nalaaniunnguatsiarpoq. Eqorujussuarluni niua. Tassa. Eqqaamavara immaqa Nuummiunnguatsiartoruna. Tassa Sisimiuniunngikkuni. Nuummiorpasippoq. Taamaakkaluartoq maannakkut Norsaq HC saassusseqqippoq. Tippo Rafaelsen, nummer 23, Mette Kreutzmann, Tippo Rafaelsen. Mette. Kiinarortitoqqakkoq målmandi. Sukkasuumik saassussigaluarnitsi iluatsippianngilaat. Måli qulaatilaarlugit Louise Broberg måleriarluni isertitsinngitsoorpoq. Tassa målmandi nikerianngivittoq kiinarortooraluaruniuk aappaluttumik nittaavigineqarsimassagaluarpoq, kisianni målmandi nikeriarluni siumut nammineq aallarfigigamiuk. Mianersoqqussummik anisitsinnermut sumilluunniit naleqanngilaq. Aap, una normu 17 uani allaqqasuni ersinngitsoq. Qanoq isillutamik ila atia paasinnipallussinnaavarput. Stregimi Norsaq HC-mi inissisimasoq Camilla Malina Tippulu avataani maannakkut arsamik uteqattaartitsipput. GSS-ermiuninngaanniilli sukkasoorujussuarmik arsariaasinnik arsariaasarneqarput, taamaasilluni maannakkut Naja Lyberth isertitani siulleq isertillugu GSS qulaaluaqaartillugu isertitsivoq. Minutsini marlunni Camilla Fleischer anisinneqarallarpoq. Panu. Tupinnanngitsumik takorloorneqapajaarsinnaasullu maannakkut arsarneq aallartippoq. GSS-ip pisarnermisut assersuinertik iluatsissinnarlugu sukkasuumik saassussillutik. Aammalu immaqa uani unamminermi taamatut unammisut isigingaatsiartussaassavagut, taanna arsariaaseq pikkoriffigalugu ingerlatsisarami. Suu, tassa taamaappoq. GSS-ikkut assorsuaq. Tippu. Oj. Målmand toraanginnartoorami. Tassa. Periarfissaq taamaattoq tamaavimmik atorluartarpai. Systeminik aaqqissuussanik GSS arsariaaseqartuuvoq. Taamaammat aamma immaqa inissilluartarnerminnut tunngasut tassami peqqutaatissinnaavarput uagut taanna. Inummiit inummut saassusseqattaaginnarluni arsarneq qasunartorujussuugami. Kisianni aamma una eqqaaneqarsinnaavoq. Taamannak timersuummik imatut ittumik assammik arsarnermik qaffasissumik pitsaasumik ingerlataqarniaraanni sungiusarneq qanoq ittuussasoq GSS-ip ilisimalluarpaa. Tassa assammik arsarnerit sungiusarfiinnaanngitsukkut kisiannili aamma qasujaallisarnerit, nukittorsarnerit tamaavimmik ataqatigiissamik sungiusarneqartariaqarput. Piumassuseqartariaqarput arsartussat. Louise Broberg Nielsen. Maannakkut Norsarmiuninngaanniit isertinneqartoq. Arnannguaq Egede. Qeqqani aqutsisutut inissippoq. Talerpiata tungaanut inissillugu Tippo Rafaelsen, saamiata tungaanut bakkini Camilla Fleischer. Arnannguaq inuusuttuaraalluni Nuummi arsartuunikuuvoq aamma seeqqujanngikkallarami arsallaqqittorujuulluni. Sulimi aamma eqqaamanerlunngikkukkut aamma nallunngamik soorlu arsaqataallatsialaarnikoq. Ukioq ataaseq. Aap. Nallunnguamut ilaavoq siorna. Aap. Panu. Sisamassaat. Arnannguaq maani Ilulissani poorsaanermi ilinniarfimmi ilinniarnermut atatillugu. Maaniinnermini arsaqataavoq Nallunnguaq. Aap. Tassa taanna aamma assammik arsarnermi nunatsinni imaluunniit timersornermi tamani malunnartarpoq soorlu ilinniarfiusuniittut assigiinngitsunik soorlu maanga tikillattaartoqartarpoq poorsaanermi ilinniarfimmut. Kisianni amerlasoorparujussuit maluginiartakkakka malillugu aamma Nuummut ingammik inuusunnerusut ilinniakkanut qaffasissumik ilinniariartortarput, taamaattumillu aamma Nuummi timersoqatigiiffinnut pitsaasumik ingerlatsisunut akuulerlutik. Ai, torrallaavillugu målmandiata. Tassalu taamaattumik Tupaarnaq Mølgaard. Soorlu Lykke immaqa måleriaraluartoq. Assersuutigalugu immaqa illoqarfinni mikinerusuniittut tamakkua assammik arsarnermi immaqa piginnaasallit, imaluunniit timersuutinik arlaanniluunniit piginnaasallit. illoqarfimminni iluamik ilissaqarlutik pinngitsut Nuummut tikikkaangamik aamma pitsaasunik arsaqateqalersinnaanissamut aamma periarfissaqalertarput. Tassa taamaalluinnarpoq. Qaffasilaartumik håndboldimik ingerlatsiniarluni, ilungersunartorujuupput, tassami ilungersunartarpoq ilinniarfeqarfiunngitsumik annerusumik illoqarfeqarluni. Tassa Kalaallit Nunaanni inuit taama amerlatiginngillat allaat inuussutissarsiutigalugu immaqa timersorneq atorneqarsinnaanngikkallarluni suli. Tassa aamma Timersoqatigiiffiit Kattuffiata inatsisaani allaqqagami, Kalaallit Nunaanni timersorneq, As. Ai. Immaqa uani Qanoq taasarpaat, uprofessioneliussasut ilaa. Aap. Akilersorneqartussaanngitsut. Aa, okay. Inatsisineereerpoq akilersorneqaqqusaanngillat aamma sungiusaasut. Akissarsiaqartinneqaqqusaanngillat. Aap. Kisiannili sungiusaasut ajunngitsorsiassaqartinneqarsinnaatitaasarput. Paasinaqqilluaqqissaarpoq Norsaq maannakkut arsarnerminik allannguerusunnera. Tassa. Qissivilluta ingerlaannassagut taamani. Qittunnguamik. Tunniussasi aqqiinnassavagut. Aaqqissavagut, haa. Aatsaat aallartippugut. Tippu. Qeqqanut inissillanga ika eqapakke eqarna. Suu. Tassa paarlaatisuusi. Taanna anilla. Arnannguaq tassuunngarpat. Uani krydserpata. Illit ingerlaannaq anillaffigisat unitsillugu. Sukaanillu tunniussinerulaarput. Taannaana kukkussutaasoq. Qaninnerusunullu ungasinnerit imaattorpassaarnagit. Utertartoq ataasiinnaasassuuvoq. Amalu, amalu. Ama. Hej, illartoorpunga aamma illarni inerteqqutaanngilaq sumiluunniit. Peqqinnartuuvoq. Nuno, qanoq illit? Tassa eqqissillutik saassussisarnertik ingerlanniarlugit isumaqatigiipput. Taavalu aamma tunniussatit iluatsinngitsooqattaariaramikkit, tunniussatik tassami tunniussaminnut toqqarlugu tunniunnissaannik isumaqatigiissuteqarpoq taavalu aamma ungasittumiittut pinnagit qaninnernut arsaq tunniuttarnissaa tassa soorlu massakkut takuarput aamma sakkortunaarlugu tunniukkamiuk. Panu P. Grønvold uani isertitami tallimassaa. Tallimassaa. Maanngaanniit aamma ilisimatitsissutigilaassavarput aqagu aallakaatitsinissat TV-kkut kiisalu aamma raatiukkut toqqaannartumik aallakaatinneqassammata. Taamaattumik immaqa maannakkut oqaluppallaarata pigutta pitsaanerpaajussaaq raatiukkoortoq aamma malinnaasinniarsarisussanngorpaleriasaaratsigu. Massakkut aamma tassa KNR1-imi aallakaatitsivugut Inatsisartut ataatsimiinnerat naammassiniariarpata KNR2-mut aallakaatitsinerput nuuttussaassuarput. Arnannguaq Tippo Rafaelsen. Tippo Rafaelsen. Aappassaat. Norsaq HC isertitami aappassaat aamma. Tassa Tippo Rafaelsen uani unammersuarnermi isertittat 27 katillugit isertinnikuuai. Maannakkut 29-ssaat isertippaa. Suu. Naja Nivi Berthelsen. Panu. Sukkilluinnartumik saassussisaramik. Maannakkut Anja Heilmann talerpiata tungaani isuani isertinneqarsimavoq kiisalu saamiata tungaani. Tassa taanna maluginiarnikuusarput unamminerni kingullerni aamma uagut GSS-ikkut unamminerani. Minutsit 15 missaat qaangiukkaangata paarlaasarput. Aap, tassa. Aamma taamaalippoq. Soorlu aamma takusarigut nunani allani unammisut taamaaliortartut. Immaqa nukissat inuit piginnaasaat atorluarlugit. Taamannak. Holdi iluitsoq atorlugu arsarniarsaralutik pipput. Ukunani Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut eqqarsaatigissagaanni, aamma pitsaasut inuit arsartut atorneqaqqajuttarami aallartittut. Kisianni tassa GSS-ip arsartui tamarmik pitsaagamik taarsiigaluaraangamilluunniit malunnaqutaaqallaarneq ajorpoq. Kisianni soorunalimi malunnarpoq uanga takusinnaasanni soorlu una massakkut takugaluarippat, Lykke Frank Hansenikkut Najaajakkut isersimaqqaartittuaannarpaat Panulu, kiisalu Antaria. Taanna talerpiata tungaani Henriette Louise Broberg Nielsen, titarnerup killingani Arnannguaq Steenholdt. Kisianni aamma ajornerunngivittut taartigisaramikkit ila. Taamaappoq. Isorlerunaanni nummer 15 aamma GSS-imi uani allaqqanngitsoq. Una Claus Tioqqooqqaaq taanna. Panu. Aallariasaartuaannavittoq aamma taanna silitaaniittuugaluarluni malunnartarpoq kontramut ilaasuaannavittoq. Aamma Panu qasujaakkami. Oqilallunilu. Soorlu assersuutigalugu uani Anja Heilmann immaqa aamma aallarsimasinnaagaluarpoq. Kisiannili Panu sukkanerujussuarmik immaqa aallarpoq. Arsarnerup ingerlanneqarnerani immaqa aamma takunnilluarsinnaariarami immaqa. Taamaattumik aallapalluttarpoq. Tassa Anja eqqaasat massakkut arpappoq. Anja. Kisianni aamma eqqaasattut Panu uninngaannanngilaq aamma arpaqataarpoq. Uani Anja Heilmann uani unammisaqattaarnermi GSS-ikkunni ippassaq tikillugu isertitaqarnersaasimavoq. 24-nik isertitaqarsimalluni. Andrea Carlsen 23-nik isertitaqarluni. GSS-ikkunni isertitsinerpaani tulliusoq. Maannakkut Tippo Rabalsen periarfissarsioraluarpoq. Akiulluataavittartuusimagami aamma Tippo isaatitsilavissorsimavoq. Suu. Aamma ilaasa tunilluataartaramiuk Mikku iserteriagassaanut. Ai. Juutsinngilarpat. Minutsit quliinnanngorput unamminerup naammassineqarnissaanut. Immikkoortut siulliit naammassinissaanut. Aa, una immikkoortut siulliit. Pingasoraarnissamannut periarfissaqarput. Norsarmiut paarlaapput. Kirstine Brandt massakkut isertinneqarpoq. Imaluunniit una. Qangali isersimavoq. Aa, imaanna imeriartulaarsimasoq. Anillakkami arsaq. Pisarnermisut timersortarfik inukisaqqaalaarallarpoq, malunnarpoq kisianni amerliartupallattunaasiit. Isiginnaartarfiit immerusaarput. Måleriarpiarneq ajorluni alutornarpoq aamma maannakkut Najaajap avataani iserteriaraa. Assorsuaq Najaajap pikkoriffigigamiuk ilaminut ammaassiniaqattaartarpoq. Tassami una pissusissamisuussooq aamma unammineq naammassineqarpat unammisussat tulliit pissangagissortussatut oqaatigineqarsinnaammata. Tassalu unammissapput angutini GSS kiisalu Nagdlunguaq. Ajoraluartumik aamma oqaatigisinnaavarput uani unammersuarnermi arnat pingasut maannamut seeqquminnik ajoquserlutik arsarsinnaajunnaartarmata. Ippassaq GSS-ermiut inuusuttuarartannguat, Sofie Marina Lyberth. Maria. Aa, Sofie Maria Lyberth taavalu Nattoralimmiut eqqaamanngilara kina arlaanersoq aamma seeqquminik ajoquserlutik kiisalu Nagdlunguup målmandia Mia Petermann aamma seeqquminik ajoquseqqavoq. Takornartaanngilaq assammi arsarnermi timersuut sakkortummat seeqquujartartut arlaqartut. Uani takusinnaavakka uani unamminermi Norsaq HC-miut marluk takisuut. Oj, ala. Seeqquuteqarput. Toqqitingajagu. Ila ippassaq aamma ilaatileraluarpaat. Piukkuttarunaraluaraangaat. Seeqquutillit takusinnaavagut. Tassa takornartaanngillat seeqquujartartut assammi arsartartut. Pingaartumik immaqa arnat. Arnat arlaqartarput seeqquujakulasartut. Taamannak seeqquujassanngikkaanni. Ja, pausitarput. Taava 9. qeqqani. Arsaq pressi aallartileraangat tunniuteriarlugu overgangertassaat taava stregi marlunngorlugit. Pilu, fløjimukassaaq Anja bakkimut. Arsarneq taamatut ingerlatiinnassavarput tempo sukkasuuvoq, forsvar iluatsippoq. Ila. Assut. Assut. Tassa isumaqatigiissutigivaa saassussinerminni, hjørnetigulli sungiusarsimasatik atussallugit. Qanoq ittut massakkut aallartissanerlugit taavalu aamma arsariaasertik sukkasooq ingerlateerinngartik ingerlatiinnassallugu. Inissititerpaat sungiusaasuata systemit atuligassatit aallaavigalugit. Tassa ippassarnik unammineq soorlu GSS-imut eqqarsaatigissagaanni Nuummut unamminerminni assersuinermi ulapisitaangaatsiarnerulaaraluartut maannakkut taama aamma sakkortutigisumik assersuisut malunnanngillat. Nini Mølgaard maannakkut qeqqani arsartutut inissisimalersimavoq. Lykke Frank Hansen. Isertitseriaaserfia ataasiinnapajaajarpasikkaluarpoq massakkut. Lykke kisianni tassa målmandiatta suli malugerpasinngilaa sukkut isaatinnera. Pilunnguaq Broberg aamma GSS-imi isertinneqarsimasoq maannakkut takusinnaavara. Anja Heilmannip pitsaaqutigisaramiuk aamma isuani fløjimi kiisalu bakkimi atorneqarsinnaasarnini soorlu. Ukua Najaajakkut panukkut anisimaleraangata bakkimi aamma arsaqataasutut inissisimalertarpoq. Tassa taannikkut arsartoqartarami akunnaatsumik inissisimasinnaasuni ila. Taamaattoq aamma. Nivi. Ajornanngippasittorujuuvoq sukkasoorujussuarmik arpattarput. Sukkangaarami. Tassa taanna apeqqutigissamaajussaleruttorlugu taamannak seeqqunik skadertuussanngikkaanni seeqqukkut, qanoq ilillugu taava sungiusarneq atorneqartariaqarpa? Tassa nissunuk kassarnissaa pingaartorujussuupput, taakkua nukiit tigummi qanoq. Paarsisuni. Nukiisa paarsisui taakkua nukilaappallaartillugit seeqquujarneq qanissinnaasarami. Titarnerup killiani illersuisooq. Ai. Ai, sakkortoorujussuarmik iserteriaraluarpaatipput kisiannili sannerutaa eqquinnarlugu. Malugivara aamma uani stregimi atorluartagartik Norsaq HC-miut, Mona Lisa immaqa sipaamisaarpasissimagaat. Isersimatingaatsiartaraluarpaat. Nini Mølgaard, Lykke Frank Hansen. Assa kanoraangamiuk. Ila. Assorujorujussuaq. Angutitut sakkortutigipajaarpasittarpoq. Asuki. Angutit sakkukinnerit. Ei, nuunuva. Kisiannimi arnaallutik sakkortuvoq. Suu. Ila. Arnanut. Unammaqataasunut suusanilluullu. Tassa pitsaaqutigisarpaat taanna illit soorlu eqqaareerikkat arpareersimalluni. Arpaatigaluni ila sukkatsereersimalluni. Pissiutaa taavalu timini tamaat atorlugu. Arsaq miloriuttarami. Talini siaarlugu tuimininngaanniit ammut tamaani nukini atorlugu miloriuttaramiuk. Ila, ilaasa aamma malugisinnaasarpagut ikusimminninngaanniit ammut taamaallaat assaminnut miloriussartaat taakku sakkukinnerulaarsuarmik måleriarsinnaasarput. Tali siaarlugu, tali nukiit tamaasa atorlugit paffiit nukiit allaat ilanngullugit. Aap. Måleriartut sakkortunerpaarpaasarput. Tassa kukkuallattullu aallariasaallaraangamik. Timersorneq taamaattoq isigalugu tassaattaat. Maannakkut Norsaq HC-mi qilersimapput. Qeqqani Malene Petersen. Talerpiata tungaanilu Camilla Fleischer. Fleischer. Kiisalu saamiata tungaani Tippo Rafaelsen. Tassa assammi arsarnermi maannakkut annertoorujussuarmik atorneqartarput silataaniittut arsamik kaavisitsillutik ammaaniarsarisarnerat. Lykke Frank Hansen qulaaluassaat siullermik assammi arsarnermi qangaanerulaartoq malugisarnikuuara paanit arsartut tamapajaavisa atorlugu arsaq kaavisinneqartarnikuusoq. Maannakkut assammi arsarnerup siuariartortutut oqaatigineqarsinnaanerani tassa arsariaaseq taamaattoq maannakkut atorneqarnerujussuuvoq aamma nunarsuarmiuni tamani. Tassa. Lykke Frank Hansen tassa una. Periarfissittaramikku arpatsinnissaanut taamaammat taamanna isaatitsisinnaavoq Lykke massakkut. Immikkoortumi siullermi qulissaat isertippaa. Taamaasilluni katillugit maannakkumut 31-nik isertitaqarsimalerpoq. Tippu 29-raartoq. Tassa Tippu unammersuarnermi saatitsinerpaagaluartoq massakkut nummer 2-nngoqqagallarpoq. Aap. Overblik. Tassa tamakkua nuannersut takusarlugit. Ungasorujunngikkaluarpaa Norsaq HC-miut kisianni. Ulla Kleist, taanna. Pisariaqanngitsunik Malene Petersen titarnerup killilianut tunniusseriaqattaaraluarpoq. Kisianni assersuutitut taama nukittuutigitillugu taamanna tunioraanni. Aporaaginnarmat arsarneq GSS tiguaat. Ai. Aamma alluarsarpallaarluni. Tunniuteriaraluakkani saamiata tungaanut tikinneqartorlu qiviartorpasikkami. Trippilereerlugulu. Uani assammi arsarnermi arsaq natermut tutsittaqattaarlugu trippilimik taaneqartartumi. Arsap tigoqqinnissaanut ataasiaannaq tigoqqinneqarsinnaasarmat. Taamaattumik trippilersinnarlugu, tigusinnarlugu trippileqqinneqarsinnaanngilaq. Tassa kukkunertut naleqartarput taanna. Akeqqallu arsaq tigusarpaat taamaattoqartillugu. Iserteqqinneqarsimavoq maannakkut Henriette Møller Hansen. Nummer 14-imik kiatilik Norsaq HC-mi. Tassa uku unammersuarnerit naammassiniariarpata maaji aallartilaarpat aamma Nuummi meeqqat U12-inik taaneqartartut. Ulla Kleist. Aap. Unammisinneqartussaapput Nuummi. Aamma taakku piuminassapput isiginnaassallugu. Tassa uanga. Neriunaraluarami allakaatinneqarsinnaasarnissaa kisianni soorlu taamaannianngilaq. Maani isiginnaariallattartarninni aamma ukiukitsunnguit taamatut arsamik ingerlatsilluarsinnaaleriartortitaanerat malugivara. Suu. Nuanartumik. Siunissami aamma taanna iluaqutaangaatsiarsinnaavoq. Tamanna unammersuarnernik aaqqissuisuutilluni meerarpassuit isiginnaarsimatillugit illoqarfinni unammersuarfiusimasuni meeqqat amerlasoorujuit sungiusarfik siullermik takkussuuttarnerat nuannertartorujuuvoq. Soqutiginnittarsimallutik takkussuuttarnerat. Maanngaanniit nipangerallarluta unamminerup immikkoortuata Igalugu aallakkimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.